Chequen esto, un camaleón. Un camaleoncito hermoso. ¿Saben por qué el camaleón está ahí? El camaleón no es ningún bobo, vean eso. El camaleón está marcando territorio porque ahí, en ese huequito de ahí, hay agua, vean eso. Hay agua. Y no se va, está desafiante. Vean esa belleza. No molestemos. Vámonos nomás. Qué hermoso.